Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 2 Fevriye. Dan nouvel ozordi, letid pe montre ki i kapab annan en lot gran levennman blansisman koray sa lannen e Minis Tourizm pe siport lapel pour plis led pour bann pti leta zil ki pe ganny afekte avek lefe sanzman klima. Proze pour amelyor servis elektrisite pour rezyon sid e lwes pei pe byen progrese malgre retar e difikilte ki PUC pe rankontre, tandis ki Lazans Transpor lo Later pe resirfas semen kot sa travay met kab pe fer. Swen bann dimoun aze i ekspekte ranforsi avek nouvo standar ki Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze pou met an plas. E en premye ka lanmor ek viris corona in raporte an deor Lasin, sa i en zonm Sinwa ki sorti Wuhan ki'n mor Philippines. E Lasin pe osi fer fas la avek maladi H5N1. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Resers ki'n ganny fer lo devlopman lamarin pe montre ki kapab annan en lot gran levennman blansisman koray ki pou arive sa lannen. Letid pe montre ki losean lo lakot les Lafrik pe sof a en vites alarman ki met Sesel lo alert pour blansisman sever. Antretan, Minis Tourizm pe siport lapel pour plis led pour bann pti leta zil ki pe ganny afekte avek lefe sanzman klima. I pe vin de pli zan pli so anba lanmer e sa i pa en bon nouvel pour bann koray. Byolozis ki responsab landrwa kot pe fer grandi koray kot lotel Four Seasons pe travay pour esey reetabli leta lekosistenm anba lanmer, me pa ni menm 4 an depi dernyen fwa ki tanperatir ot i touy 90 poursan koray, sa menas i reaparet ankor. It is worrying because these are potentially the most diverse ecosystem on the planet, supporting about 25% of all known marine animals. So the consequence is vast, of course. Resers lorganizasyon non-gouvernmantal lo devlopman losean e lakot i montre logmantasyon dan tanperatir lanmer, ki vedir ki Sesel i kapab fer fas avek blansisman koray sever sa lannen. Every time you're seeing a global bleaching event, there is often less and less coral left to re-establish that population. So then every time you're losing a percentage of your coral reef, every time you're losing a percentage of the reef's inhabitants, for example. Sa lenformasyon in sorti o menm moman ki responsab tourizm La Jamaik, Edmund Bartlett, i lans lapel pour kree en fon global pour rezilyans pour ed bann pti leta zil parey Sesel ki pe fer fas avek bann konsekans sanzman klima. It will first of all help to educate and to give public information and knowledge about how to deal with, how to track, how to mitigate, how to manage, how to respond and recover, and recover quickly. En propozisyon ki Minis Tourizm isi, Didier Doglé, pe siporte, kot in deza idantifye lekel ki devret peye e akoz. Lo kote gouvernman, mon konnen pour dir gouvernman Sesel in toultan proaktiv. Me selman mwan, pour mwan, mon krwar pour dir bann pli gro problenm dezas ki nou annan, ki nou pe fer fas avek, laplipar i ganny kree par bann problenm ki bokou pli vye ki sa. Par egzanp, si nou regard sanzman klima, laplipar bann problenm in konmanse depi rafal industrial age, kot zonm in konmans larg bann gran kantite emisyon karbonn dan lespas, e i pe kontinyen ogmante toulezour. E se sa bann dimoun, se sa bann gran lakonpannyen, sa bann pei ki'n kree sa bann sitiasyon ki mon krwar i devret pe kontribye pour rezoud sa bann problenm. Menm avek plan pour annan plis rezilyans, lefet i reste ki in deza tro tar pour evit sa danze e bann koray pou ankor fer fas avek logmantasyon dan tanperatir anba lanmer sa lannen. Proze pour amelyor servis elektrisite pour rezyon sid e lwes pei pe byen progrese, malgre serten retar e difikilte ki PUC pe rankontre. Dan sa proze ki pli gran ki PUC in deza fer, 48 kilomet kab pe ganny enstale, i pe an tou kout 35 milyon dolar. Ziska prezan, proze pour donn en pli meyer koneksyon elektrisite avek bann zabitan e biznes, sirtou bann lotel dan sid e lwes Mahé, sorti kot stasyon elektrik Roche Caiman, pe byen progrese. Sa proze ti konmanse lafen 2017, kot 48 kilomet kab transmisyon elektrik pe ganny enstale anba semen. Ziska prezan, sa kab in ariv Turtle Bay, Au Cap. La PUC pe fer travay pour konekte li ziska Anse Royale, apre Baie Lazare, Takamaka e Anse Boileau. Ziska prezan, sa proze pe ganny retar 6 mwan. Normalman, PUC i bezwen pas lo later prive pour li kapab met son bann lenfrastriktir. Dan sa ka partikilye, espesyalman kab. Alor, i pa touzour ki nou'n kapab ganny korperasyon piblik. Epi, ler i vin lo stasyon, bann soustasyon, nou apel sa, bann substation, in ase difisil, par egzanp, pour nou ganny en lokasyon pour nou met sa bann stasyon. Epi, letan nou'n fouye kanmenm dan semen, in annan bokou ros. In annan en kantite ros pour kase, e sa in donn retar, e osi lapli in fer en kantite retar. Msye Morin, eski sa proze i pou rezoud en pe sa problenm koupir kouran dan Sid e Was Mahé? Sa bann kab ki nou pe mete, bann kab transmisyon. Ozordi dan Sid Mahé, nou napa en sistenm transmisyon adekwat. Alor, lenteripsyon ki pe arive, i prensipalman dan bann laliny distribisyon. Sa proze nouvo kab i a permet nou pour redwir bann lensidans kouran koupe, definitivman. Me lo laliny distribisyon ki egziste ozordi, nou pou bezwen kontinyen fer bann louvraz. E ler nou fer bann louvraz, nou bezwen koup kouran pour travayer kapab mont lo poto e fer sa travay. Alor, i pou annan en rediksyon dan lenteripsyon, par egzanp, kot dibwa pe tonm lo laliny, i afekte kantite rezyon Sid Mahé, sa pou redwir, me louvraz pour fer reparasyon lo laliny distribisyon egzistan ozordi pou bezwen kontinyen. Sa proze pe kout 35 milyon dolar, finanse par en loan BADEA e fon Saoudyen. E antretan ki PUC pe enstal bann kab elektrik anba semen dan Sid Mahé, Lazans Transpor lo Later pe resirfas semen kot sa travay pe fer. Travay ti'n deza fer lo 2 kilomet semen Au Cap, me apre in arete pour permet PUC fini fer tou son bann tes neseser lo son bann kab elektrik. Parmi bann proze enportan pour resirfas bann semen prensipal lo Mahé, Lazans Transpor lo Later in met en nouvo sirfas koltar Au Cap pour 2 kilomet sortan kot laferm Sawa Sawa. Kot restoran Asian Fusion ziska Anse Royale, PUC ek lezot servis itilite pe met zot kab anba semen. Sa en bout semen ki enn fwa sa bann travay terminen, Lazans Transpor lo Later pou donn li en nouvo sirfas. Nou ti'n deza progranmen pour nou konmans resurfacing sa semenn, annefe Merkredi pase. Me malerezman avek sa 2-3 zour lapli ki nou'n gannyen, nou'n bezwen postpone sa pour semenn prosenn. E nou ekspekte, therefore, ki nou pou konmans resurfacing from Asian Fusion onwards, annou dir konmansman sometime next week. Me osi avek diskisyon ki nou'n gannyen avek bann lezot utility companies, bann telekom sirtou, zot in enform nou ki i annan serten louvraz ki zot pa ankor fini zot osi, lo sa stretch ki nou pe dir. E definitivman nou pou bezwen les zot fini sa bann louvraz avan nou kapab fer en final overlay. Ki nou'n deside, se nou pou konmans resurfacing lo en kote semen, lo kote bor lanmer sirtou, ki sa bann travay in ganny fer lo kote montanny. Alors nou, nou pou konmans resurfacing lo en kote pour nou donn zot en pe letan pour zot kapab finaliz sa bann louvraz. Ler PUC fini pas son bann kab anba semen, SLTA i ekspekte ki par finisyon Mars, i pou'n fini resirfas semen depi Au Cap ziska Anse Royale. An Septanm, i pou ariv ziska Takamaka, Oktob, Baie Lazare, e Mars 2021, Anse Boileau. Nou annan en kantite lezot louvraz osi lo kote resurfacing ki nou pe fer dan bann lezot rezyon, dan lezot distrik. Alors nou pa kapab 100% met tou nou resours dan en sel landrwa pour nou fer resurfacing zis semen dan sid. Nou annan plizyer lezot semen ki demann serten latansyon zot osi. Nou annan bann nouvo semen ki pe ganny fer, nou bezwen surface zot. Nou annan bann semen segonder dan plizyer distrik ki nou bann dimoun pe fer bann resurfacing lo la. Alors nou bezwen balans nou resours e sa ki nou annan pour nou kapab delivre en pe partou sa bann travay. Rezidans ki donn swen bann dimoun aze pou aprezan swiv en seri standar letan zot pe ofer sa servis. Sa i vin la ki Konsey Minis in aprouv sa seri standar ki Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze ek son bann partner in prepare. Sa konsey i ekspekte konmans son progranm sansibilizasyon lo sa bann standar byento. Statistik i montre ki dan ankor 30 an, popilasyon dimoun aze pou miltipliy par trwa. Savedir sa 10 700 dimoun aze pou ogmante pou vin 32 100. Baze lo sa, gouvernman in prevwar ki pou neseser annan ankor rezidans ki kapab donn swen sa bann dimoun. Lannen pase, tender ti ouver pour dimoun ki annan lentere pour ofer sa servis, e la, kat lenvestiser i ekspekte ganny swazir e konstriksyon i ekspekte konmanse byento. Pour asir bon servis anver bann dimoun aze, Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze in prepar en seri standar ki sa bann letablisman e carer i devret swiv. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal bann dimoun aze, Madanm Marie-France Pereira, i eksplike ki annan trwa standar. Zesyon bann rezidans ki enkli nivo ledikasyon bann ki pe ofer sa servis, swen lasante ki pli enportan e i enkli zot progranm swen pour sak rezidan, lekipman e sekirite otour batiman. Anba standar pour stil lavi e lanvironnman fizik, lanfaz pou mete lo respe lopinyon e drwa bann dimoun aze. Standar i enkli tou keksoz ki konsern care pour dimoun aze. E letan mon dir tou keksoz, i pour son lanvironnman, son building, son grounds, son travayer, son viziter ki vin lo premises. Konmsi end result, nou pe after the best possible care pour nou dimoun aze. Ki nou dimoun aze, zot dinyite i ganny respekte. Avan ki sa bann standar i vin an fors an 2021, Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze pou fer en kanpanny pour edik bann partner lo bann meyer fason pour enplimant li. Dimoun ki pe fer biznes dan aged care, e enkli dimoun dan gouvernman osi tou ki deza annan, pa menm zis gouvernman, parey nou annan kot Saint Elizabeth. Tou dimoun ki pe provide care pour dimoun aze, nou pou annan en progranm the whole of sa lannen, kot nou pou edik dimoun ki nou lekspektasyon. E come 2021, sa lenplimantasyon pou fini. Kot prezan la nou pou serye, kot nou konmans antre dan sa bann landrwa pour nou tyeke mannyer, pour dir louvraz pe al byen pour bann dimoun aze. Avek reform ki pe fer dan servis home carer, zot pou osi form parti sa group ki pou ganny ledikasyon lo sa bann standar. Dan lepase, keksoz in fer en diferan fason, kot lespri pa'n ouver pour dir nou dimoun aze, zot rights i la. Alor nou bezwen montre nou bann carers sa, akoz ennler carers zot pe fer louvraz, ennler carers zot pran desizyon an krwayan pour dir that's the right decision, me san konsiltasyon avek nou dimoun aze. Alor nou bezwen reverse tousala, revwar sa picture. Konsey bann dimoun aze i dir ki zot pou ofer sipor kontinyel pour bann rezidan e carer, e dimoun ki annan okenn konplent ou konsern i kapab kontakte zot atraver zot helpline nimero 2 60 30 30. Bann etidyan segonder kot lekol Mont Fleuri i annan plis loportinite pour amelyor zot performans akademik, sirtou dan lasyans, la ki zot in ganny bann nouvo projectors. Sa bann lekipman i en kado sorti kot Msye Lindsay Talma, ki li menm ti en zelev kot sa lekol, letan i ti ankor en lekol prive ki ti apel Seychelles College. The gravity will be less on the moon. Okay? Now you can do that. Laklas fizik pour bann etidyan S5N pa ti tro parey labitid. Sa bann etidyan in parmi bann premye pour servi nouvo projectors ki sa lekol in gannyen sorti kot Msye Lindsay Talma. Serten etidyan dan sa laklas, tel ki Keanu Wawo e Christy Rath, i dir ki leson ti vreman enteresan e ki sa fason ansennyen pou ed zot aprann pli byen. Ou aktyelman konpran plis keksoz vizyelman ki ou ti pou tande dan lavwa enn nou bann teachers. So, mon krwar si nou bann teachers i adopte sa fason, nou pou war plis amelyorasyon dan nou bann rezilta alafen lannen. Ler nou fer nou bann laklas biology, ler nou fer history, nou bann teachers zot fer zot meyer pour kapab servi projector dan laklas. Zot rod tou fason pour fer leson pli gou ki posib e pli fasil pour aprann. I ed bann teachers teach pli byen, montre e eksplike ki mannyer bann leson ti pe pou ale. E mon krwar i pou kapab ed bonpe marmay. Msye Talma ti lekol Seychelles College dan bann lannen 60. Sa i menm landrwa ki lekol Mont Fleuri i ete ozordi. Msye Talma ki viv Langleter, ti en ansenyan lasyans Lonn. I dir ki apre ki i ti'n ganny sans obzerv bann laklas lasyans isi Sesel, in remarke ki menm si i annan bann ansenyan byen konpetan, laprantisaz pa progrese akoz en mank teknolozi. Sa in pous li pour konmans The Science Projector Project. Si ou konpare ek laklas Langleter, zot travay tro dousman. Alor, mon pe esey fer en sistenm parey en tipik laklas syans Langleter. Nou pe met kat prozekter. Anmenmtan, nou pe pran bann leson. Bann leson, e bann i pou nanryen lo internet. Nou pe aranz li pour syllabus isi. Epi pour depi S1 ziska S5, progranm se ki nou met lo en server. Alor, en teacher i kapab vini ek son laptop, i vini, plug in, son leson in pare. Dan 5 minit, i kapab fer download tou son bann leson pour lazournen antye. Sa kat projectors ki in donn lekol Mont Fleuri in kout anviron 35 a 40 mil roupi, e sa in finanse par li menm avek son madanm. Msye Talma i espere ki sa proze dan lekol Mont Fleuri ava en sikse e ki ava pous gouvernman pour fer menm parey dan lezot lekol. I napa bokou zistwar ki atir plis latansyon e ensit lentere parey zistwar trezor avek pirat. Plizyer trezor in ganny dekouver, me lasas i kontinyen. Resaman, e nou pe koz lo bann trezor isi Sesel, resaman ti annan koze ki en trezor ti'n ganny dekouver Anse Royale, apre ki dimoun ti'n trouv en trou ki'n fouye avek serten lobze ki paret vye lanmenm obor. Sa nouvel in fer nou swiv en pti pe parkour zistwar trezor dan Sesel. Sa laklos an kwiv i enn bann lobze pli ansyen dan Mize Listwar Nasyonal. In ganny dekouver an 1995. I ti enn bann lobze ki ti abor en bato Franse ki ti apel L'Heureuse, ki ti koule an 1769. Sa laklos i annan plis ki 300 an. Sa dekouvert pa ti annan sa menm leksitasyon ki ler Msye Emmanuel D'Urfé ek son tim ti deter en kof ki date plis ki 150 an dan larezerv Barbarons. Tou zorey ti apik ler sa lanons ti ganny fer an Oktob 1994. Apard ki vesel, senn-non ek kolye, ti annan osi wit bar lor. Me tes ki ti fer lo sa bann fourset, kwiyer ek kouto ti montre ki zot ti selman soufle an arzan. E sa bann bar, ki trwa i dan mize, pa ti lor, me plito kwiv. Me i annan en trezor ki'n ganny dekouver ki paret ti annan plis valer ki trezor Barbarons. Sa ti an 1970, Anse Forbin, en mo Franse ki vedir pirat. Aparaman, isi kot sa lanmar, en msye Alman ki ti reste zis lanmenm la obor lanmer ti dekouver en trezor. E dapre konpran, sa trezor ti sitan annan valer ki sa msye Alman ti pare pour kit son lakaz deryer e pa'n zanmen retournen. E dapre dir, tou sa ki dimoun ti vwar lantmen ti latras ki zot dir ti lanmal ki sa trezor ti ladan. Zot dir i ti met sa trezor dan son yot e pa'n get deryer. I paret ki sa zistwar in repete. I annan krwayans ki dimoun in tir en trezor Ferryland Anse Royale e met lo en yot. Sa ti sipoze arive dan lannwit ant le 1er ek le 2 Zanvye. Bomaten le 2, Msye Helm Sounadin ti ganny enformen ki en gro trou ti'n fouye lo later son fanmir Ferryland. Ler i ti al gete, i ti vwar en trou vid obor en ros ki pa ti'n zanmen port latansyon avek. Sa zour swar la, ti annan en yot ki ti'n mour obor Pti Zil la. Epi the next day, i ti'n ale. Nou pa'n pans nanryen, be i probableman sa bann dimoun ki'n sneak in at night. Kwa ki ti unusual avek sa? Akoz tou yot ordinerman i rantre dan be la, zot reste laba. Se mon pa'n pans sa gran zafer, mon dir kekfwa zot pe fer snorkeling. Ater obor sa trou, ti annan diferan lobze parey bann bout porslenn, feray ek diferan konny. En laspe enteresan avek sa landrwa i bann mark ki ti annan lo sa ros obor sa trou. Lo en kote ros, i annan sa ki get parey en lipa, e lo lot kote, i annan sa ki get parey en fles. E zot toulede pe vir ver menm direksyon. Menm si ziska prezan i napa okenn levidans konkret ki ti annan keksoz dan sa trou, sa bann bout feray i tant pour les spekilasyon ki pirat ti'n kasyet en trezor kek par lo sa teren. I pa en trou ki zot ti'n tir en lekor, obviously. En trou ki zot ti'n tir en chest, par sa bann bout feray ki nou war, ti en old chest. Could be from Captain Jack Sparrow, or mon pa konnen, Labiz or whoever, bann vye pirat. Istoryen Tony Mathiot, ki osi bokou enterese avek listwar trezor, i vin vwar sa sit pour li menm. In egzamin sa bann mark lo ros ek lobze ki ti obor sa trou. Sa ti son premye reaksyon. Mon en pe bafoue, parey nou dir. Akoz i en trou ki pa tro fon. Apre i en trou in ganny fouye obor en ros, ki sa ros in ganny servi konman demarkasyon akoz i annan bann mark lo la. E a mon avi, ler mon regard sa bann mark, bann mark natirel. I pa bann mark ki'n ganny fer. I annan bann coin 2009, 2010, bann coin modern. E selman ki'n ganny, ou a krwar in ganny met dan lasid, in ganny met dan bann solisyon ki'n platilin, in detri son laform. E si ou atrap li, ou pa lir byen lo la, ou a krwar ou pe atrap en bann vye pyas. Me sa bann kestyon ki deryer, ki deryer latansyon pour war sa. Pour koz lo la, pour ekrir lo la. Par kont, i dir si ti annan keksoz dan sa trou, i posib ti bann keksoz ki dimoun ti antere lontan. Senn, vesel, bokou. E bann obze kwiv ek lor. Bokou kwiyer, bokou fourset ti ganny antere. Ordinerman, obor en demarkasyon, en pe parey sa ros ki nou war la. Me sa bann dimoun kot sa lakaz, zot pa dir personn ki bann antere. I kapab zot in mor, zot in kit sa bann zafer deryer. E 50 an apre, dimoun pe fouye la, i war bann keksoz, i sot anler, dir, "A, mon'n war trezor pirat." Sa pa vedir ki pa'n zanmen annan trezor dan Fairyland ouswa lezot landrwa dan Sesel. Me pa tou trezor ki bezwen fouye pour vwar. I ti le 10 Me 1985, en zour larantre kot lekol Baie Lazare. Madanm Melvina Alexis ti pe al kot son laklas. Par azar, i ti vwar en coin dan zarden lekol. I ankor rapel byen sa zour. Mon ti war en vye larzan ater, larzan rouye. Mwan ki mon fer, mon anmase. Avek mon pti ledwa, mon anmase. Lot i monte, sa i monte konmsi ou a krwar i lo en resor. I monte, mon anmas ankor, en lot ki monte, prezan mon anmase menm. Prezan i pas en garson, mon marye lekol. Mon dir ek li, donn mwan lanmen anmase. Ler mon dir sa garson anmase, i donn mwan krwar mis anmase. Mon dir li, larzan ou pa war. Madanm Alexis i dir sa 49 pyes larzan ti annan valer. I annan valer akoz, dapre i dir, bann larzan ki'n deza ganny servi dan Sesel. OK. Me ladan, ti annan enn, ti annan mark Napoléon. Eski i ankor la, sa mon pa konnen. Enn bann zistwar trezor ki'n atir latansyon dimoun pour pli lontan, i trezor ki pirat Olivier Levasseur, koni konman Labiz, ti'n sipoze antere Bel Ombre preski 300 an pase. E probableman lasas trezor ki'n dir pour plis letan. Se lafanmir Wilkins ki pe rod sa trezor depi bann lannen 1940. E la, se John Wilkins ki kontinyen lasas dan lepa son papa, Reginald Cruz Wilkins, avek lespwar ki pou trouve. Me Helm ti a kontan konnen si i vreman annan trezor lo sa later Fairyland. Si i annan trezor lo propriyete sa dimoun, vini, demann permisyon, fouye, nou tou nou a ganny en bout, en kasaz, gouvernman i a ganny pour li, Sommet i a ganny pour li, akfer vin in the dead of night, you know, parey sneak in koumsa, konmsi voler. It doesn't make sense. Vini rode lekel Sommet propriyete, vini fer li byen. E vwala, se avek sa reportaz byen enteresan ki nou ariv ver lafen sa bilten.